Boże, Stwórco Wszechświata, użycz mi przede wszystkim łaski dobrej modlitwy. Następnie uczyń mnie godnym Twego miłosierdzia. A wreszcie daj mi zbawienie Twoje. Przez Ciebie, Boże, dąży do istnienia wszystko, co samo przez się nie istnieje. Ty, Boże, nie zezwalasz zginąć nawet temu, co się wzajemnie wyniszcza. Ty, Boże, z niczego świat ten stworzyłeś, a wszystkie oczy widzą w nim najpiękniejszy ze światów możliwy. Ty, Boże, zła sam nie sprawiasz, a odpuszczasz je tylko, aby nie stało się zło jeszcze gorsze. Małej garstce ludzi, co się pod skrzydła prawdy chronią, Ty, Boże, ukazujesz, że zło jest niczym. Przez Ciebie, Boże, wszechświat jest doskonały, nawet z całym ze złem, jaki się w nim znajduje. W Twoich dziełach, Boże, nie ma żadnej dysharmonii, bo to, co gorsze, odpowiada temu, co lepsze. Ciebie, Boże, świadomie czy nieświadomie, miłuję wszystko, co zdolne jest do miłości. Boże, w Tobie mieści się wszystko, a jednak nie szpeci Cię brzydota żadnego stworzenia. Żadna złość Ci nie zaszkodzi, nie powoduje błędu. Boże, Ty chciałeś, aby jedynie ludzie czystego serca poznawali prawdę. Boże, Ojcze prawdy, Ojcze mądrości, Ojcze prawdziwego i najznioślejszego życia, Ojcze szczęścia, Ojcze dobra i piękna, Ojcze światłości nadzmysłowej, Ojcze natchnienia, który ze snu nas budzi, Ojcze Syna, który nas poucza, jak mamy do Ciebie powrócić. Ciebie wzywam, Boże, któryś jest prawdą, bo w Tobie i dzięki Tobie i przez Ciebie prawdziwe jest wszystko, co jest prawdziwe. Tyś jest, Boże, mądrością. W Tobie i dzięki Tobie i przez Ciebie mądre jest wszystko, co jest mądre. Tyś jest, Boże, prawdziwym i najznioślejszym życiem. W Tobie i dzięki Tobie i przez Ciebie żyje wszystko, co żyje prawdziwie i wzniośle. Tyś jest, Boże, szczęściem. W Tobie i dzięki Tobie i przez Ciebie szczęśliwe jest wszystko, co jest szczęśliwe. Tyś jest, Boże, dobrem i pięknem. W Tobie i dzięki Tobie i przez Ciebie dobre i piękne jest wszystko, co jest dobre i piękne. Tyś jest, Boże, światłością nadzmysłową. W Tobie i dzięki Tobie i przez Ciebie staje się jasne dla rozumu wszystko, co jest dla niego jasne. Twoim, Boże, królestwem jest cały wszechświat, którego zmysły nasze nie mogą ogarnąć, a prawa królestw tej ziemi są tylko odbiciem tych praw, którymi Ty rządzisz swoim królestwem. Boże, odwrócić się od Ciebie to upaść. Do Ciebie zwrócić się powstać. Trwać w Tobie to istnieć. Boże, Ciebie porzucić to umierać. Do Ciebie powracać to ożywiać. W Tobie mieszkać to żyć. Ciebie, Boże, traci tylko dusza zwiedzona, szuka Ciebie tylko pouczona, a znajduje Cię tylko czysta. Boże, Ciebie opuścić to zginąć, o Tobie pamiętać to miłować, a widzieć Ciebie to posiadać. Boże, do Ciebie wzywa nas wiara, podnosi nadzieja, z Tobą łączy nas miłość. Przez Ciebie, Boże, zwyciężamy nieprzyjaciela. Ciebie więc błagam.
Od Ciebie, Boże, otrzymaliśmy łaskę, chroniącą nas od zupełnej zguby. Ty, Boże, pouczasz nas, byśmy czuwali. Boże, dzięki Tobie umiemy dobro od zła oddzielić. Dzięki Tobie, Boże, unikamy zła, a idziemy za dobrem. Dzięki Tobie, Boże, nie załamują nas przeciwności. Ty, Boże, sprawiasz, że dobrze służymy i dobrze panujemy. Ty, Boże, pouczasz nas, że nie nasze jest to, co kiedyś za nasze uważaliśmy, a nasze to, cośmy kiedyś sądzili, nie naszym. Ty, Boże, sprawiasz, że nie pociągają nas ponęty i powaby zła. Dzięki Tobie, Boże, nie umniejszają nas rzeczy małe, a to, co w nas jest lepsze, nie podlega temu, co gorsze. Przez Ciebie, o Boże, zwycięstwo śmierć pochłonęło. Ty, Boże, nawracasz nas. Ty nas obnażasz z tego, co nie jest, w to, co jest, oblekasz. Ty, Boże, sprawiasz, że możemy być wysłuchani. Ty nas umacniasz. Ty nam wielką prawdę ukazujesz. Ty, Boże, mówisz nam wszystko dobre i nie pozbawiasz nas rozumu, ani nie dozwalasz, by ktoś inny to czynił. Ty, Boże, przywołujesz nas z powrotem na drogę, Ty prowadzisz do bramy, Ty sprawiasz, że otwierają pokutującym, Ty, Boże, dajesz nam chleb żywota, przez Ciebie pragniemy napoju, którego skosztowawszy, nigdy już pragnąć nie będziemy. Ty, Boże, sądzisz świat z grzechu, sprawiedliwości i sądu. Dzięki Tobie, o Boże, ludzie małej wiary nie mogą nas zachwiać. Dzięki Tobie potępiamy błędne mniemania, jakoby dusza żadnej zasługi nie miała u Ciebie. Dzięki Tobie, Boże, nie służymy żywiołom słabym i nędznym. Ty, Boże, oczyszczasz nas i sposobisz do Bożej nagrody. Boże, bądź mi łaskawy. O Boże, któryś jest jedynym jest wszystkim, cokolwiek powiedziałem, pośpiesz mi na pomoc. Tyś jest jedyna wieczna, prawdziwa substancja, gdzie nie ma żadnej niezgodności, ani zmiany, ani braku, ani śmierci. Ty najznioślejszą zgodność, najznioślejsza jasność, najwznioślejsza stałość, najwznioślejsza pełnia i życie najznioślejsze. Niczego tu nie brak, nic nie jest w nadmiarze. Tu ten, kto rodzi i ten, kogo rodzi, jednym jest. Tobie, Boże, służy wszystko, co służy. Ciebie słucha każda dusza dobra. Według praw Twoich wirują bieguny, gwiazdy przymierzają swoje drogi, słońce dnia rozpala, księżyc łagodzi noce. I tak poprzez dnie kolejnością światła i mroku, poprzez miesiące przyrostem i ubytkiem księżyca, poprzez lata następstwem pór roku, poprzez okresy z zupełnością obiegu słońca, poprzez wielkie cykle powrotem gwiazd na swoje prastare miejsca, cały wszechświat w regularnym powtarzaniu się okresów zachowuje stałość niezmienną, o ile tylko zdolna jest do niej pozbawiona czucia materia. To Ty, o Boże, przez niezłomne na wieczność prawa Twoje usuwasz niepokój ciągłego ruchu rzeczy zmiennych, a wędzidłem toczących się wieków przywracasz mu podobieństwo stałości.
Twoje prawa obdarzyły duszę wolną wolą, a stosownie do zasad niewzruszalnych, które panują wszędzie, rozdzieliły nagrody na dobre czyny, a za złe kary. Z Ciebie, o Boże, spływają zawsze na nas wszystkie dobra. Ty odwracasz od nas zło wszelakie. O Boże, nic nie istnieje ponad Tobą i nic poza Tobą i nic bez Ciebie. Tobie, Boże, podlega wszystko. W Tobie jest wszystko, z Tobą jest wszystko. Uczyniłeś człowieka na obraz i podobieństwo swoje, a prawdę tę poznaje ten, kto poznał samego siebie. Wysłuchaj, wysłuchaj mnie, Boże mój, Panie mój, Królu mój, Ojcze mój, Stwórco mój, nadzieja moja, dobro moje, chwała moja, mieszkanie moje, ojczyzno moja, zbawienie moje, światłość moja, życie moje. Wysłuchaj mnie na swój sposób, tak dobrze znany tylko nielicznym. Już Ciebie tylko kocham, za Tobą tylko idę. Ciebie tylko szukam, Tobie tylko służyć jestem gotowy, bo Tyś jedynie jest prawdziwym władcą. Do Ciebie pragnę należeć. Rozkaż, proszę i poleć mi, cokolwiek zechcesz, ale ulecz i otwórz uszy moje, abym głos Twój posłyszał. Ulecz i otwórz oczy moje, abym widział skinienie Twoje. Uwolnij mnie od szaleństwa, abym nie minął Cię niepoznanego. Powiedz mi, dokąd mam się zwrócić, aby ujrzeć Ciebie. A ufam, że wszystko, co rozkażesz, uczynię. Przyjmij życzliwie, proszę, Panie, Ojcze najłaskawszy, sługę, którego ongiś uciekał od Ciebie. Już dość długo cierpiałem karę, dość długo służyłem nieprzyjaciołom Twoim, którym na karku stopę swoją trzymasz, dość długo byłem złód i graszką. Twoim sługą jestem. Uciekłem z niewoli Twoich nieprzyjaciół. Przyjmij mnie, bo i oni, choć byłem im obcy, przyjęli mnie jednak, kiedy od Ciebie uciekałem. Czuję, że muszę wrócić do Ciebie. Oto pukam. Otwórz mi drzwi swoje. Poucz mnie, jak dojść do Ciebie można. Jedynie, co mam, to wola moja. Jedynie, co wiem, to prawda, że gardzić trzeba wszystkim, co zmienne i przemijające, a szukać rzeczy pewnych i wiecznych. I czynię to, Ojcze, bo tylem tylko się nauczył, ale nie wiem, jak można dojść do Ciebie. Ty bądź mi doradcą, Ty pokaż ścieżkę, Ty daj mi mocy na drogę. Jeżeli przez wiarę znajduję Cię, ten, kto się do Ciebie ucieka, daj wiarę. Jeżeli przez cnotę, daj cnotę. Jeżeli przez wiedzę, daj wiedzę. Pomnóż we mnie wiarę, pomnóż nadzieję, pomnóż miłość. O, jakże godna podziwu i szczególna jest dobroć Twoja. Tęsknię do Ciebie i Ciebie też proszę o lekarstwo na moją tęsknotę. Człowiek opuszczony przez Ciebie musi zginąć, a Ty nikogo nie opuszczasz, bo jesteś dobrem najwyższym
i nikt ciebie za darmo nie szukał, jeżeli szukał dobrze. A szuka ciebie każdy człowiek, któremu ty łaski w szukaniu życzysz. Spraw, Ojcze, bym cię szukał, uwolnij od błędu, a skoro cię szukam, niech nic innego nie zasłania mi ciebie. Jeżeli niczego poza tobą nie pragnę, pozwól, abym znalazł ciebie. Jeżeli zaś jest we mnie jeszcze jakieś zbyteczne pragnienie, ty sam mnie oczyś. Uczyń mnie zdolnym ujrzeć ciebie. Tobie, Ojcze najmędrszy, najlepszy, powierzam całą troskę o dobro mego śmiertelnego ciała, dopóki jeszcze jest ono w jakiś sposób potrzebne. Czy to mnie samemu, czy to moim bliskim, i prosić będę dla niego o to tylko, o co sam w czasie stosownym prosić mnie zachęcasz. O jedno błagam twoją dobroć najwyższą, nawróć mnie do siebie zupełnie. Nie dozwól, bym się sprzeciwił łasce prowadzącej mnie do ciebie. Rozkaż mi, dopóki jeszcze mieszkam w tym ciele, i dźwignij je. Rozkaż, abym był czysty, wielkoduszny, sprawiedliwy, roztropny, abym był doskonałym miłośnikiem i uczniem twojej mądrości, godnym zamieszkania w błogosławionym królestwie twoim, a wreszcie bym się stał godnym jego mieszkańcem. Amen.